Pozdrav ljudi i dobrodošli novi klip Sa Mitrom i Matijom. Igrat ćemo Project Blackout, je tako? Da. I evo počinjemo, snimamo zvuk i igru u isto vreme. Tako je, pošto smo carevi. I počinjemo Project Blackout, jednoj besplatnoj MMO igri, MMO FPS igri gdje je veoma slična Counter Strike-u, ali na svoj način i različita, jer možete da kupujete puške. Ali naravno, pošto ovdje moram da se mnogo plaća pravim parama ako hoćete da napredujete brzo. Igra je besplatna i nema mnogo igrača, što je fino. Nađe se tu i po koji noob i po koji pro. Serveri, znači uvijek ćete naći serija po kog igrača i nikad nema lagan ni prepunjenosti. I također nedeljno se gase serveri u pacifičkom vremenu, jer tako, nemam pojma. Evo počinjemo. I znači kako god da stavite grafiku, nema nikakve razlike u odnosu na ovo, nema ništa. Nema razlike. I evo ga, tu je Mitar. Da. I on sad upravo igra u nadi da će da pobedi i da ownuje praktično sve na svetu. Ako to bude slučaj. Što ne bi ušao dublje malo u njih? Da. Jesi provalio da svaki put kad ubiješ, piše ti zvezdici i piše kill L, si provalio? Kad ovo pogledaš bolje, piše. Ispred piše ovako kao malo kill L sa zelenim slovima. Kill L. Lutko. Pazi, ubija se neko. Opa. Gotovo. Za njega naravno, ne za tebe. Još sam health. Nemoj samo da uradiš ko prošli put kad si imao savršeni skillova i pao si s visine i umro. Evo ga rano. Odakle? Tamo je bio. Sad sam ti je rekao, pazi. Sad si išao. Sišao. Sjećaš se one pesme. Play-Doh. I znači nam se vam se sviđa, pogledajte klipove iz naše top 5 liste. Ako više volite gameplayove, gledajte ovu seriju, pošto ćemo snimati pucačine i... I naravno jednog dana ako budem desečnik provalit ću kako snim Battlefield 3. Battlefield 3 čovječe. Najbolju pucačinu nikad. Jednog dana rešio ma... Tamo ima jedan. Ubi ga. Nema šansi, ima samo 8 health. Kako je koristi? I najgori 2 kila, dobro. Najgori pa kad nam tek sad idemo. A što baš žele koristiti strateško? Da strateško korištenje dodatnih elemenata je znači stvarno neophodno. Neće valjda baciti bombu u nebo i protrčati. Udari ga. Joj, ja je puko, joj, bože. Ne dozvoli da te... Ubije. Da. Vidite tu kvalitet tih tekstura, brate, mutno. Ne vidim. To je taj kvalitet tekstura u projektu Blackout. Preporučujem vam da igrate. Da, ali... Samo oni baš ljubiteljima pucačina, pošto ko hoće inovaciju, za njega je Titanfall i Call of Duty Advanced Warfare. Ako imate dobar komp. Da. Da i kvalitet Advanced Warfare vam je kao i svaki Call of Duty, ali ima dodir moderne tehnologije. Gdje Kalašnikov 47 zamjenjuje egzoskelet. I moderne puške koje imaju... Da sam ubio. Dupli nišan. Nek je da može. Mada ja bi se radije držao uz Modern Warfare 3. Kao što se ja trenutno držim te igre u stvari. Da vas ne slažem. Slažemo se, mnogo se mi dobro slažemo. Slažem ja moju ženu pa ona mene. Okle ti žena. Udri, upuko si. Sve ćemo da mi doći. Samo jedan udac i gotov si, znači pazi. Evo, vidim da razmenjujete municiju. Ne možeš, ne igra samo što je, ima kao counteru da je mnogo rekoj veliki, da je mnogo realistično da puške svaki put kad pucnete, mnogo se drma jednostavno, primjer kao Kalašnikov. Da je težak je za kontrolu. Dok projektu je sve tu fino, odrađeno, znači. Bitch! Nemoj se drati, slušaj narod. Još uvijek ne znamo da rešimo misiju Enter, ne znamo kako da uđemo, niti gdje. Enter the building. Nemam pojma. Ukucajte na netu, ne može to da suđe, to je nelogično. Ako to predućeš, onda će biti hakar. Mene nešto što ga ne prica, na primjer, vidi. Pa može, svim igrama. da, ima verovatnoće da će metak završiti između svih ovih linija u ovom velikom nišanu, znači. A uglavnom, i zato je da čovjek
Dobre kad je buckas, pošto može lakše ga pogodi. Vjerojatno će reći. I evo ga Counter Strike. Na steroidima. Kad se sjetim, kako se zove ona igra, ne možeš se sjetiti čovjek, gdje si ti kao Vuk. I one druge likove. Kako se to zove, bre? Ne znam. Ono za Vukove, Vučko. Ja ne mogu se sjetim čovječ. Vučko gameplay. Sjećam se... Wolf Team, jeste, joj. Da igraš kao Vuk ide normalno sve teško ide. Gdje kad si Vuk bespomoćan si skroz. Samo te roknu human s 2 metra. I ti to dođeš umreš. E, to ima jedan. Evo ga, sad ću odem. O neće bre. Joj bože, ko da je onaj... Piotar. Kako me nerviraju ove rete. Iz red tima, ja Ko sam vodi? blue team. Blue team, imaju 5 kila više. Mitre, gdje je tu strateško Sad ću korištenje? vodi, sad. Pusti strateško Odi korištenje. vam bre, odi tači. Da ti, Kako se to radio? Puko si. ja nikad ne pucam. Opa, ko bi rekao. To sad sam pucao, ali... Znači još jedan mjesto živi koji... ne znam Vodi koji. za 4 kila kao i prošli put. Tamo je bio jedan, evo ga. Ja nisam rekao ne bi dobio kill. Vidio sam ga. Toga nisi ubio. Kako je? Nije pukao, ja sam pukao. A puko je on, pući on sad, samo pazi sad sljedeći. Ko će sljedeći da bude? I... O, daj cinek! Očekivao će sljedeći da bude on. Sad je god, sad ću ja ga snim. Odi ta. Još uvijek vodi. Vidim da... I to za 4, ne, uff. Samo su vas ounovali ovoj partiji. Puko je. Znaš ti meni. Bravo, 1, 2, 3, 4, znači, sad za 3 kila vode, odlično. Beži sad, brzo, pazi, bio jedan tamo iz. Mislim, učinilo mi, nisam tačno siguran. Ali idi ti. I najmo se ste uživali u našim top 5 klipovima, ako niste obavezno pogledajte, znači prepuno je smiješnih scena, nuklearnih eksplozija i headshot i monster kill. Ako hoćete, znači, da upoznate naš glumački tim, to smo ja, Matej Milović i sa mnom je Mita Abramović, koji smo snimalac kanala, s nama su također bili i Nikolica, koji živi kod nas, i također i David. Znači, to je naš tim koji je bio na epizodi i to je uglavnom to što se tiče. A novi klip stiže uskoro, znači, sljedeći klip nismo odlučili o čemu će biti, koji nije gameplay. Sport nam je također moguć, autora to nije tako zanimljiva ideja. Pošto ja imam potpisanu loptu od igrača, čak imam potpisanu od Ronaldinha, ali naravno to je reprodukcija, ne pravo potpisano od Ronaldinha, otkud vam ta ideja, gledalci. I također dobre ideje su sve što imaju sa letnjim raspustom i zimskim i tako to. A također mogu da se tu nađu i smiješni skečevi, ali tu će onda morati da bude malo više učenja teksta. Da. Ali to će onda biti mnogo na većem nivou produkcije. Trenutno mi u našem videu radimo s Movie Makerom. Sve renderujemo efekte, ubrzavanja, što nije lako. I također se dešava često da se desi audio lag. Zato što, na primjer, kada imate scenu gdje se zadnji deo čuje, na primjer, pozdrav. I to je zadnja sekunda i kada spojite to sa sljedećim klipom, gdje se u prvoj sekundi čuje, muzika. To će da se pomeša i čuće se pozdrav u drugom dijelu klipa, gdje bi trebalo da počne muzika. I čuće se poz i krene muzika i to drav se izgubi. I to je mnogo ružno zvuči. Ali dobra ide. A zato postoji Sony Vegas koji će sve to da uradi. Kad budemo nabavili Sony Vegas, onda ćemo sredimo te stvari. A za sada koristimo Movie Maker, Windows Live Movie Maker, kako god. Mitre, si dobro, kako ide? Jes. Jesi ubio koga? Jes. Jesi, vidim. Izgubio si 30 health. Ova igra pokušava da vas navuče tako što će vam dati 50.000 kredita i na eventovima daju novim igračima nove maske i sve to, znači ono, prava mamipara. Što si igraš nožićem? Gotov si sada, pa se ne ristopuješ na municiju. I to je to. Evo ga ja. Gotov si sada kod te. Zaustavio si, koga si ubio? X-Dextrox. Odlično za X-Dextrox. Opa, blizu ste 40, 70. Opa, još samo oko 27 kilo je ostalo. To je za koliko? Tačno sekund u padu. Da. Tačno se u padu dok se samo sekund sačkojite. Jer sam pucnuo ovaj me ubio.
Nije stigo metak da dođe. I provali kako uvijek sve isto, baciš tu ovu. Moram da se rastereti. A da je strateško korištenje, uši u bazu, ali bež. Sad skreni, ne tu da, otvorio si. Opusti se. Toliko opuštanje se, bazi. Ima još Nije bio jedan. headshot. Ima još jedan. Ima koliko je, 87, opa odlično. 87, znači još, Ima ovdje jedan možda. 13 Ne, tako. ubili su. još 13 kilova sobativa treba. I to za manje od 3 minuta. Nema problema. Muče problema. Ne ima kakav si ti, koliko imaš kilo, imaš čak 11 kilova, a oni imaju 25. Jedan njihov Pa najbolji. vi koji su oni rank koji smo mi? Ja sam još Si prvi. prvi rank! Ali zato ima iskustva mnogo mita, znači igra je na 2 profila i već ima dobro. Da. Onda Od sam- njega sam nabio rank, ne znam koji Da, daš. ja sam bio Mnogo. Marko, sam se sam igrao na mom profilu pre. I kako se zove, znači bio odličan rank. Ima samo jedan onaj kristal plavi koji da reći. Da. Imao Da, je, je. imao je 2 profila koji su se zvali XX Phantom. I napravio je profil samo zato što nije se predomislio i istrošio je pare na neku pušku koja mu se ne svidjela. I zašto sam zaboravio šifru? Poslije si zaboravio šifru sad. Ja sam sad napisao papirić i ta greška se neće desiti. Deder. A idemo. Derem da je 60 FPS-ova na sve na haju. Sve u fullu. Pa će ti proći. Tu neko me puca, neko me puca. Neko me puca. Ja bi pre izabrao da mi nađe... Sram ga bilo, dozvolio da ga humiliation ima. Aju. Sram ga bilo. Još uvijek nisi izgubio njenu heltu. Joj. Ounova si ih. Ali sam lik u ovoj rundi. A vidi kako su ostali tu čovjek i on izgleda mi kao neki provi. Dozvoljavaju da im se uvuku u glavne delove. Nego ne paze. To Nego je se. sve mamac. A ja sam siguran da Sad je su oni prošao mene kroz na zid. mamac. Ulju, pa kako mogu dati mi Jeste headshot? primetili kako likovi nemaju mišiće? Kada ih upuciš nemaju mišiće, onda inače Otkažu im mišići za 2 sekunde. Pa Da, lik- otkažu. To su metkovi koji imaju neku bolest neki, koji ti ubace neku otrovnu tečnost u organizam da ti omitaju svi mišići. I to se za 1 sekundu. Ili jednostavno to možeš da opišeš kao baš game design, ali dobro. Mi volimo naš projekat, pa zato. Ja ga obožavam, točnije. I ne znam da li ću ikada u životu uspjeti da snimim Titanfall. Titanfall, bolje si da pukao si. Neće. Cineklo, najbolji igrač kod njih. O, prvi sam! Drugi. Pa prvi sam. Ali ne bi bio prvi da imaš 5 smrti. Da imaš 5 više smrti. Ali fora je... Prvi rank i prvi igrač. I to je to, ljudi nama su služivali, ounovali smo ih. Ali ne sve, nego smo ounovali samo Piotr 35-icu. Koji je u nekom klanu toga. Ja sam ubio I to sa je to, ljudi. nožićem. Uživajte u vašoj igri i preuzmite projekat sa sajta od koga ćemo da kažemo link u opisu i pozdrav od mene i Mitra. i čao.